Nyob zoo, daim video no es kuv xav hais rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws ntiaj teb os. Kuv xav hais rau nej tias yog tias thaum zoo li kuv no lawm kuv yuav ua txoj hauv kev twg no, es nej ib leeg ib comment tuaj pab rau kuv. Kuv tus qub txiv ces yog yawg Vam Ntxoov Thoj nram Hib Vias tus tub na. Yawg Txoov Lauj Thoj thiab Tsav Nruas Thoj lawv nram Hib Vias no. Kuv tus qub txiv ces yog Hmoob Nyab Laj xwb na. Tab sis mas thaum wb sib nrauj ces cov me nyuam ces tso nruab nrab xwb os. Tab sis mas tias cia rau kuv tu, kuv ho txawj khwv zog ces kuv thiaj li txeeb cov me nyuam los tu. Ces tom qab no kuv ob tug me nyuam kuj yuav rov qab mus nrog nws nyob ces nws tsis kam. Nws tso cov kwv tij hais tuaj tias yog kuv them ib tug 150 lab, yog kuv them ob tug yog 300 lab no ces kuv tus txiv thiaj kam yuav kuv ob tug me nyuam rov qab. Yog yuav ces nws xav yuav tus yau lawm, tus hlob ces phua hlwb, phaj tas xuab moom phua hlwb ib zaug li no lawm ces nws tsis yuav lawm, yuav mus los ua tsis tau noj, nws tsis kam yuav. Tiam sis kuv hais rau nej tias kuv hlub hlub kuv ob tug me nyuam heev, kuv hais rau nkawd tias kom nkawd nrog kuv nyob no, lwm hnub tsis muaj kuv lawm ces nkawd yuav mus los nkawd mam mus no. Tiam sis mas muaj ib zaug ces kuv tus txiv hais rau kom kuv tus tub hlob es tus es xiam ntawd no yog nws nyiag nyiaj xa mus rau nws no sub ces nws nyiag tau ib lub hlis ces tau 60 lab nyiaj yog ces kuv los pom ces kuv los hnov nkawd tham lus xov tooj ces kuv muab cov nyiaj kuaj tau rov qab lawm ces kuv tus tub ces nws tsis pum pua lawm na, qhia rau nej os. Tab sis mas kuv xav tias nws twb nrog nrog kuv nyob, nws nim hlub hlub kuv, nws nim pab pab kuv es tu qaib, es cheb vaj cheb tsev ntxuav lauj kaub tais diav es thaum kuv tus tub tau tag sim neej no kuv sab laj rau cov kwv tij los lawv tsis teb lawv ib los tseem ceeb rau kuv. Kuv cov kwv tij neej tsa Hmoob Yaj los lawv kuj tsis tau teb lawv ib los tseem ceeb rau kuv es kuv tus nus kuv yeej muaj nus thiab kuv niam nkawd thiab nkawd nyob rau Xeev Khuam ces kuv xav tias deb deb, kuv tus me nyuam es nws tseem yog me nyuam Hmoob Thoj es yog tias kuv tus qub txiv thiab cov kwv tij no yog es lawv kam no ces coj mus rau hauv lawv tsev, coj mus ua dab rau lawv dab, phem zoo los yog lawv yog Hmoob Thoj no yog es no kom lawv kam pab es nyuj tua mus rau nyiaj txiag ces kuv li tuaj tag nrho no es tsuas ua tau ib lub ntees rau kuv tus tub xwb no. Tiam sis mas tsis muaj neeg teb tau ib los tseem ceeb rau kuv li os. Tsis muaj neeg hu rau kuv tias teb rau kuv tias kam los tsis kam. Es ntawm no kuv nyob ntawm no ces kuv nyob cov tsev maj pham me me tsis tau muaj tsev nyob. Ces kuv tus tub yawg hais tias kom nrhiav lwm lub tsev no. Es kuv xav rau nej tias yog txog thaum kuv tus qub txiv tsis laiv, kuv cov neej tsa los lawv kuj pab tsis tau kuv thiab. Es puas muaj ib pawg ntseeg qhov twg nyob, nyob qhov twg lawv siab ncaj thiab lawv kam txais tos kuv no, yog muaj ces nej pab nej nug rau kuv. Kuv tsis xav muab kuv tus tub coj mus faus dog dig li na. Kuv tsis pom qab ua cas li, kuv hais rau nej tias ua plaub ua ntug yus muaj chaw tawm, yus ua lag ua luam los yus muaj chaw tawm, tiam sis mas kuv tus tub tag sim neej kuv tsis pom qab tawm no. Es kuv thov nej ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no, thov nej pab sab laj tias tam sim no kuv muab kuv tus tub tso tom kheem na, coj mus tso tuaj yees rau nram kheem Vees Cas tom Moos Phuv Haus. Es puas muaj lwm lub chaw twg nyob hauv no hais los yog tias Phav Xas los yog tias tom 52 los qhov twg los kav liam nej kam lav kuv. Es kuv coj kuv tus tub mus tua ib tug nyuj ua ib ntees me ntsis rau kuv tus tub na. Kuv thov nej. Es kuv yog ib tug ntxhais es kuv sab laj tsis tawm tias kuv yuav mus ua txoj twg li na. Kuv cov neej tsa thiab kuv cov dab laug los nyob deb deb na. Kuv xav thov nej ib los los. Es kuv thov hais mus rau cov kwv tij Hmoob Thoj, nej tsis hlub kuv los kav liam, tab sis thov nej hlub kuv tus me nyuam ib qho me me thiab los. Es nws nim hu nej lub npe tuaj kuv, es nws nim tias nws yeej tsis mus ua leej twg xeem li. Kuv nrog nws tias kuv yuav mus yuav txiv ua ib xeem na, nws nim quaj quaj, nws nim tias nws tsis xav mus ciav xeem li. Es tseem tshuav Keej tseem nyob, nej tsis xav kuv los nej xav ntawm Keej thiab los? Es nej tsis muab Keej faus nrog, Keej thiaj tsis tau tuag, Keej tseem ua neej nyob, Koob tuag xwb, nej tsis xav kuv ntawm Koob los ntawm kuv los nej xav ntawm Keej mas los? Kuv tau hais rau nej sawv daws, nej nej pab kuv ib leeg tswv yim los. Es kuv yog ib tug ntxhais kuv tsis pom qab ua zaj twg los, los yog kuv yog ib tug tub, kuv twb tsis txhawj npaum no li os. Kuv hais rau nej tias qhov kuv ntshai tshaj plaws ces yog kuv ntshai ib tug tub yog ib leeg tub na. Es kuv thov nej sawv daws los, nej pab ib lub tswv yim rau kuv hais tias kuv muaj peb txoj hauv kev xaiv na. Yog tag kis kuv cov kwv tij, kuv cov neej tsa lawv teb tsis tau ib lo tseem ceeb rau kuv ces, cov kwv tij Hmoob Thoj los lawv tsis teb ib lo lus tseem ceeb rau kuv ces, kuv xav thov nej, nej pawg ntseeg twb yog pawg siab zoo nej kam lav kuv no ces, kuv mam ua txhua yam thov kom muaj ib qhov chaw rau kuv tus tub xwb na. Ces tsis yog kuv tub, yog kuv tus tub kuv tsis pom qab ua cas li os. Tsis qab siab mus khwv nyiaj, tsis qab siab ua dab tsi li lawm na.